Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 80 bala 10 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, nuigaq-eu baoq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Irsaqyar sanqbof yawhuiq 42 yawzaq 19 mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq zaqkhav maqtser myavbaef baef-eu ghaq jawr taq lor. Ngaq nae pyaeqghae lef-eu ghaq navmaqtser naqbawq bawq-eu ghaq jawr taq lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kalizaq uqduq tanq-eu yawsanrkhof-anr bosav-eu sanqbof bof-eu tsawrhaq pyeuf-eu Francis Schaeffer-aq, Dyslexia laer kur-eu irnuf nargawr baqdanae, sanqbof armawr bof-eu laeq-eu nargawr anr-eu mae. Aqyawf sanqbof dzawrler-euq kawrle jawr lafkhoer sanqbof narhaq ngae, arbof boflaeq gar aqmaf sawr teq-eu mae. Aqyawf kawrle dzaw-eu yawbae khof-anr, aqyawf-anr maeq-eu saqlaq tiq ghaq aer-eu, Heu-aq, ngaq nae khar gui haw-euq sharnoeq-eu tsawrganr lafkhoer muiqdui dui-eu garkawv tiq hmq ngar-a. Aerkhawf, sanqbof armawr ardzaeq-aer boflaeq taq-euq nga. Aqjox-aer janrpaq nga. Ngar nawq-anr maqbi anqnya luf-a. Francis aer-eu, Saqlaq-or, ngaq-anr sanqbof armawr maqbi laeq-ir ni maqbof nya nya. Sanqbof armawr laeq gar maqhaw ni, ngaq nae bof-eu garkawv-anr taef-aer maqhaw nya-ar lor. Saqlaq khoerghaq tiqkhaeq tsovler-awr, Francis Schaeffer-or, nawq nae aer-eu lof-aer janrnaeq ma de. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu lafkhoer ghovshaw naeq-euq mirnae, tsawrganr paw Miqyaer nae bif-eu lafsawq zataq-euq Schaeffer-aq, tsawrganr byan-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-awr, 1960 khof hawr-eu 1970 khof teukaq-anr, yawtsaq yawdawr jeq-anr pov-eu tsawrhaq ghawqmyani Yeqsur-anr janlarni sheuqhaer naeq-euq mae. Miqyaer nae bi oe ma laer aertaq-euq Meqsirya-euq garkawv, Irsaqyar aer-eu, gawf-ir taq-euq artof arkanq aqyawf maqngawq khaef-aer, miv-ir luf-eu tsirkhmq aqyawf maqbaw mini, zif-eu gmq-eu yawtsaq yawdawr dawqtawv gharduq haerlef taef-a. Tawq-anr nyaef-anr taq-euq tsawrhaq deuq-anr pyaeqdov naeq-awr, nuima gaka-ir-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, nuima cawv-ir ni murjur bijur-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bifnaeq-eu, nanqyuni ghae-eu baoq anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu aqba mae. Yeqsur-aq, aqdui-anr iqbax lafkhoer nae pyaeqdov naeqlaf-euq gharduq oe-euq mae. Aqdui aqjox-aer daef-eu baqdanae yarkhaq darnaeq le-eu laer oe-eu maqngeur-a. Iqnan aqyawf jawrgar kharlar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu jeq bifnaeq-awr ghaq biflanq naeq-eu mae. Iqbaxzaq laer sawr naeqlaf gar maqpar guv ma. Ngar Sanqpaq-euq pyeuf-awr, aqyawf ngaq-euq ma. Daefluf-eu ngaq-euq uqduq aqyawf lafkhoer daef-awr, muiq-eu shawr-eu yawtsaq yawdawr jeq dmluf-eu ma. Aqdui nuima tsawqpav-awr Yeqsur jawrgar lar ngae, aqyawf aqdui-anr lavsav khofnaeq laf-euq mae. Aqkaqzaq dov iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq dov noeqlar-awr nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar ni laedzae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlar